Bon siman, cordial saludo y tur cos bon pa boso. Nos ta awe back despues di un par di programa hopi interesante. Nos ta awe den edicion number 50 di Na Cas cu Edjean. Mi kier gradici bo pa ta den sintonia awe, manera bo por mira, nos ta sinta den un setting un tiki diferente, mirando cu lastimamente mi guest di awe no por a make it pa e entrevista di awe, pero ami si t'ey pa nos sigui cu e programa aki, pa nos por combersa un tiki cu bo, pa nos por combersa di proyectonan cu tin na caminda, pa nos por saluda tur esnan cu ta mirando, pa nos por recapitula y gradici tur esnan cu a haci posibel cu nos por yega awe na e di 50 edicion di Na Cas cu Edjean, un idea cu a cuminsa den temporada di fin di aña, comienso di aña, pa nos por crea un plataforma pa nos por combersa di topiconan interesante, di topiconan importante, pa nos por crea un plataforma no solamente pa nos creativonan local, pa nos artistanan, pero tambe pa personanan cu merece e plataforma aki pa conta historia di nan bida, pa conta nan experiencianan, pa inspira nos, pa motiva nos, pa nos tambe por yega nos maximo potencial den nos bida. Nos kier gradici abo cu tabata den sintonia durante ya e prome edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta acompañando nos desde mei caba, cu nos a cuminsa e programa aki, cu a cuminsa ongeveer dia 10 di mei, 11 di mei. Y manera bo sa, nos ta bibo y directo for di nos hogar aki na W Manor. Mi tras eigenlijk, ta caminda e mesa, caminda mi ta combersa cu tur e invitadonan ta, pero ya cu awe mi ta mi so, a dicidi di bin den sala di nos cas, pa asina mi por combersa un tiki cu bo. Awe no ta bay ta un programa largo, awe ta basicamente pa nos conmemora cu nos yega e di 50 edicion continuo cu nos ta haciendo, pero tambe pa nos por gradici tur esnan cu a haci posibel y conta bo un tiki mas detaye di e proyectonan cu tin na caminda. Bon nochi na tur hende cu ta mirando. Cordial saludo, bon siman. Nos ta spera cu boso tur ta den bon salud y si no ta asina, nos ta desea boso lo miho. Ojalá boso por sinti miho pronto. Mandando un cordial saludo pa tur esnan cu ta den Dr. Horacio Oduber Hospital, tur nos grandinan, nos hendenan den e casnan di cuido cu ta sigui nos, sea ta riba Facebook, sea ta riba YouTube. Y tambe, e ultimo siman nan aki riba canal 23 di Nos Isla TV. Awe ta 6, awe ta 8, 8 di november caba 2021, pensando cu tambe mira esaki despues. Manera como bisa, nos ta bibo directo for di W Manor, contento cu bo ta acompañando nos, pa asina nos papia un rato, nos combersa un rato. Mi ta habriendo e live video pa asina si tin comentario, mi manda saludo na tur esnan cu ta mirando. Saludo pa Rita Thomas cu ta pendiente di tur programa. Rita, masha danki pa ta pendiente di tur programanan. Y manera bisa, nos ta ya na programa number 50. Tabata un temporada tremendo desde mei te awor aki. Nos a siña hopi for di tur conversacion cu nos tabata tin desde e principio te awor. Y mi kier tuma e rato aki pa gradici ya for e tempo e mi prome invitado te cu ultimo di awor. Nos ta pasa un rato riba na Daphne Lejué. Mas nem você, por cierto, Na Cas cu Edjean a cuminsa e prome 10 pa 11 programanan tabata den temporada di eleccion parlamentario, dus campaña pa e eleccion parlamentario. Anto, m'a scoge pa combersa cu candidatonan politico cu den campaña, m'a scucha nan ta papia di importancia di arte, di cultura, di creatividad, di innovacion pa e desaroyo positivo di nos isla, pa e desaroyo sostenibel di nos isla. Y e prome 11 politiconan cu a acepta e invitacion, tabata tin mas cu kier a presenta den e programa, pero lastimamente no tabata tin mas fecha, pero si mi kier pa bo sa y pa nan sa cu durante e proximo aña nos ta bay invita, nos ta bay sigui invita politiconan, sea ta den gobernacion, politiconan den parlamento, den coalicion of den oposicion, pero politiconan cu no ta den parlamento tambe of den gobernacion pa combersa cu nan, pasobra ta importante pa nos sigui scucha di nan idea y pa nan tambe ricibi nos feedback pa nan por sigui cu den nan plannan pa gobernacion di nos isla. Nos prome invitado tabata Daphne Lejué, Solangel Din Mohamed Laclé tabata di dos, Michael Lampe, Liliana Erasmus, Aquanet Gunn, Kinsasha van de Blik, Amy de Korte, di tabata hunto cu Darlene Bursby, Ivan Cruz, Jennifer Arends Reyes, Raimundo Dijkhoff, y pa clausura e prome 11nan, prome cu e foro cultural cu nos a hasi, cu Go Cultura Foundation a hasi dia 16 di juni. Nos tabatin e tempo ei, e aktual i e tempo ei minister di Kultura, pero e dia tabata kandidato Xiomara Maduro. I despues di e foro kultural ku Go Kultura a organisá den Kas di Kultura, nos tabatin Jonathan Vieira, Carlos Beslip, Natusha Cruz. Pa klousurá Pride Month, nos tabatin Miguel Manzur komo invitado huntu ku Doris Kenwood. Nos ke gradisí tambe nos amiga Alice van Romondt, ku tabata un di e invitadonan tambe den un di e programanan aki. Nos a tin un kombersashon hopi interesante. Tambe Reyen Hernandez representando UNOCA. E dos programanan ei nos a kombersá un tiki di finansiamentu pa ku proyektonan kultural, proyektonan artístiko, proyektonan kreativo. Kiko ta e fondonan ku tin optenibel pa pa artistanan lokal? Kon ta e mihó manera pa yega na nan? Kiko ta e e retonan, e drèmpelnan ku tòg nos artistanan i e organisashonnan aki ta enkontrá? Pero kon nos por bira mihó? Kon nos komo artista por sigui apliká pa e fondonan aki, pero kon e fondonan aki por tuma paso tambe pa ekspandé e posibilidat pa nan tambe yega na mas fondo pa yuda kofinansiá proyektonan kultural, proyektonan kreativo. Por sierto, papiando di esei, pronto nos ta bai hasi anunsio di un anochi, un anochi, un atardi pa anochi di workshop, kaminda ku nos kreativonan lokal por atkerí mas konosementu, por atkerí mas tools kon pa apliká pa fondonan pa nan proyektonan, pero no solamente fondonan lokal, pero fondonan internashonal, fondonan na Hulanda, fondonan europeo, pasobra nos ta kere ku ta hopi importante pa nos pa nos artistanan, pa nos kreativonan di e industrianan kultural i kreativo kontinuamente por atkerí mas konosementu, por atkerí mas hèrmènt nesesario pa nos por sigui krese, pa nos por sigui profeshonalisá nos mes i bira mihó den loke nos ta hasi. Pronto nos ta bai nos ta bai organisá esaki, pronto nos ta bai anunsiá e fecha tambe den kual ku Go Cultura Foundation hunto ku un par di lektor, un par di persona ku ta bai presentá e workshop aki lo dun'é, mi ta kere ta bai bira algu di tres Tres pa kuater ora largo kisas, ku esnan ku ta interesá lo por tei presente pa atkerí e konosementu kon ta apliká pa fondo, kon ta skibi un grant petition pa asina nos por yega na mas fondonan no solamente lokal, pero pensando tambe plataforma mas internashonal, plataforma mas europeo, pa nos por yega na proyektonan grandi, proyektonan positivo pa nos isla. Jeanette Richardson Bars tambe tabata un di nos invitadonan kombersando tokante human trafficking. Ken Webber di Freewinds tambe tabata un di nos invitadonan. Nos tabata tin representante tambe di Directie Cultuur di Aruba, Julie Merencia, ku e dia ei a bishita nos huntu ku Kay Quandes i tambe Rafael Garcia pa mustra e e Kon mi por bisa? E poder kreativo di nos hóbennan. Hóbennan ku de bes en kuando tambe ta pasa dor di atversidat, hóbennan ku de bes en kuando tambe ta pasa dor di retonan den bida, pero ku ta usa nan kapasidat kreativo pa surpasá e retonan aki. Anto, e dia ei mi ta kere e programa a sirbi ègt komo un ehèmpel, pero mas ku komo ehèmpel, el sirbi komo Motivashon i inspirashon pa nos, mas e adultonan, mira kon hóbennan ku apesar ku nan ta pasa den atversidat, nan ta hasi uso di nan forsa kreativo pa purba surpasá i yega na ekselensia kontinuamente. Nos tabata tin tambe representante di Stichting Rancho, señor Clifford Rosa komo invitado. Nos ta tin nos amiga Eirin Cruz tambe komo un dje invitadonan. Actual Miss Aruba, Miss Universe Aruba, Tessely Zimmerman, tambe tabata un invitado. Por cierto, Tessely den e proximo dianan ta haciendo un fundraising pa asina por recauda fondo pa e por haci su biahe pa Israel pa representa Aruba den Miss Universe 2021, 2022. Nos tabata tin tambe Raquel Lampe, un un conversacion hopi interesante. Por cierto, awe y ayera mi a haya algun reaccion pasobra Canal 23 a pasa e conversacion cu mi tabata tin cu Raquel, e como musico, artista y tambe como educador, con nos por aplica hopi mas arte den educacion, hopi mas creatividad den educacion. Tabata un conversacion hopi interesante. Tabata e e e próximo tabata Mavis Albertina, segun mi sa tabata e promé entrevista internashonal ku mi a hasi. Ami na Aruba, Mavis na Kòrsou. E tabata un un entrevista hopi interesante, bira masha popular na Kòrsou tambe e entrevista aki. Y tambe Mavis celebrando 50 aña aki den media. Djey nos a combersa cu Vicky Arens, representante di Cas di Cultura, pa nos sa ta kico ta e plannan cu Cas di Cultura tambe tin. Con Cas di Cultura tambe tuma pasonan pa yega na fondonan necesario pa asina nos cuminsa mira e trabounan pa cu renovacion y cu Cas di Cultura por drenta den un epoca nobo pa no solamente nos cu t'ey, pero pa futuro generacionnan por sigui tin un teatro nacional existiendo, funcionando y un plataforma importante pa nos presenta riba dje. Angela Cruz tambe a bishita nos e tempo ey pa combersa di su proyecto Un Canto na Mi Tera, pero nos a combersa tambe di su descendencia, di Spaña, di cultura gitano. Anto, a nace un idea tambe, mi ta kere algun di boso sa cu durante e ultimo 2 lunanan caba nos ta presentando un concierto aki na W Manor pa un grupo chikito di guest cu ta desea di t'ey pa disfruta di bon musica, di bon cuminda, bon pasaboca, dushi mes y tambe bebida. Y a surgi un idea pa den 2022 nos haci algo cu Angela tambe. Nos tin Brandon Bulos, un autor cu recien a publica su prome obra, ficcion, cu ta obtenibel, por cierto, riba e website di Departamento Arubiana Caribiana di Biblioteca Nacional. Ora cu bo bay e website aki, bo ta skirbi bna.aw/digital. Anto, bo ta bay haya e publicacion di Brandon Bulos, entre otro. Paso riba e website aki, bo ta bay haya hopi publicacion historico, video, corantnan, revistanan di aña 50, aña 40, aña 60, 70. Tambe habri un mundo hopi interesante pa bo si bo kier haci un tiki investigacion tocante historia, tocante nos hendenan. Nos a dedica un programa na nos amiga Grace Maduro, tabata un par di minuut, cu nos a reseña un tiki mi experiencia cu Grace, pero tambe e experiencia colectivo di asina hopi hende cu tabata conoce Grace Maduro y cu su partida fisico di mundo toch tabata un noticia hopi tristo, pero cu toch a pone nos reflexiona con el a biba su bida, con el a experiencia su bida, pero mas aun con el a impacta comunidad. Cultura e trabou importante cu el a haci. Nos tabata tin tambe Ralph Romson, cu ta representante di Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Ralph a bin conta un tiki mas ta kico ta e programa di Sister Cities. Hopi interesante programa e tabata. Y den e programa nos a pone mas enfasis aun riba e iniciativa di OASCA, Oranjestad Aruba Sister Cities Association, pa haci Boston nos proximo Sister City. Manera hopi di boso sa, Doral ta nos prome Sister City y e idea ta pa haci Boston e proximo Sister City di Oranjestad. Oranjestad na caminda pa cumpli 200 aña di existencia na 2024, anto esaki lo bay bira, si e logra, algo tremendo pa nos isla, algo tremendo pa nos hendenan, y ta fortifica e lasonan cu comunidad mundial, cu sigur Aruba ta desea di tin, y ta hiba nos riba un plataforma caminda cu nos por haci hopi intercambio educativo, cultural, cientifico, deportivo, you name it, cu e oportunidad cu e proyecto aki Sister Cities ta brinda nos. Djis imagina cuanto oportunidad esaki ta trece pa nos hendenan. Nos tabata tin tambe Aruba Bank, anto pa splica un tiki di con nos a cuminsa invita algun compania como invitadonan den e programa y no semper personanan, paso nos ta kere cu ta hopi importante pa pone enfoke riba companianan cu tin un tipo di polisa of un strategia cu internacionalmente ta yama corporate social responsibility. Ami gusta yama corporate human responsibility, pero CSR ta algo cu no ta desconoci pa companianan, nan no ta obliga di haci, pero tin companianan local, sea companianan chikito, mediano of grandi, cu ta aplica esaki pa tuma iniciativanan no solamente pa pone fondonan disponibel pa proyecto, pero dunando di nan tempo, dunando di tempo di nan empleadonan, pero nan tambe como compania tumando pasonan pa continuamente reforsa e integridad di e compania cerca e empleadonan, pero e integridad di e compania tambe den comunidad. Anto Aruba Bank ta un bon ehempel di esaki, cu ta un compania cu ta asisti den hopi proyectonan aña den, aña afo, asisti cu fondo, asisti cu tempo, cu nan empleadonan ta wordo incentiva pa duna di nan tempo liber, te hasta durante ora di trabou, nan por haci esaki, cu nan por dedica na proyectonan cu tin un impacto positivo riba comunidad. Anto nos kier cu ta hopi importante pa cuminsa pone enfoke riba companianan cu ta haci esaki. Anto Aruba Bank ta nos prome invitado pa pone enfoke riba esaki. Un conversacion sumamente interesante. By the way, si bo kier wak e programanan aki back, anto si ta un tiki dificil pa bo haya riba Facebook, bo por bay riba YouTube, bay riba mi page Agent 297, anto riba bo ta wak tur episodionan di e programanan, abo ta scoge cua bo kier, bo ta desea di wak, pa asina bo por, con ta bisa na papiamento, bo por alimenta bo mes cu mas informacion y expande e conocimento general. Despues di esey, nos tin nos amigo George Winterdal, cu tambe tabata un invitado di Na Cas cu Edjean, Emerita Emerencia, un creativo local cu a wordo honra, homenagea den e 100 Most Influential Black Canadian Women. E aña aki, un logro hopi grandi, un logro cu sigur a inspira nos, a motiva nos mas y cu ta pone nos sinti hopi contento di mira con nos hendenan, no solamente localmente, pero internacionalmente ta wordo reconoci. Farita Leidens tambe tabata di bishita cerca nos pa nos conversa di su carera, pero pa siña tambe di experiencianan cu el a pasa den. Mi amiga Daisy Cruz tambe tabata tey, tabata un programa hopi gusta tambe. Daisy no ta un persona conoci manera hopi di otronan cu a bishita mi, cu ta figuranan publico, pero di e conversacion di Daisy tambe a sali hopi informacion mas interesante mes. Despues di esey, nos tin otro compania cu tambe ta CSR, Corporate Social Responsibility, cu ta New India, representa di Cavery Raghunat. Anto, Cavery tambe a bin conta y splica pakico ta asina importante pa New India Assurance por ta un aliado importante den nos comunidad, pero pakico tambe ta importante pa e compania crea un entorno hopi positivo pa nan empleadonan, pasobra manera Cavery ta bisa, si bo tin empleadonan contento, bo tin empleadonan cu ta bon trata, bo tin empleadonan cu lealtad na compania, pero cu ta duna bon servicio tambe na clientenan. Mi amiga Solin Koevermans Dankerlei tambe tabata un creativo puro cu a bin conta nos con e ta haci su trabou, con e ta biba di su trabou. Y obvio, nos a usa e programa pa haci un tiki promocion tambe pa Solin, pa su pinturanan por sigui wordo bendi. Ah, mi amigo Reno Steba tambe tabata tey pa conta nos di su bida y pa e tempo ey promove un proyecto cu tabata bezig cune, cu tabata Totumba, cu a bira un palabra un tiki controversial, cual mas mas great cu el a bira controversial, by the way. Paso el a hiba su grupo Oruba riba un proximo plataforma y el a bira extra promocion, claro, pa su grupo Oruba. Minister, actual minister di Cultura y Finansa, señora Xiomara Maduro, tambe tabata tey, segun ami tabata un siman despues cu el a huramenta, mas o menos, como minister. Pa nos scucha un tiki di dje kico ta e vision pa e proximo 4 añanan, kico ta e pasonan cu ta bay tuma, vooral claro pa e sector cultural, e sector creativo. Ta tin hopi pregunta mi ta e dia ey minister, pero a yega un punto cu mi di, no, mi sigui, nos tambe pasa 2 ora di programa, pero nos a spreek af cu otro, nos a acorda cu cada 6 luna e lo tey den e programa como un di e ministernan pa asina splica kico a pasa, kico ta e pasonan cu a tuma, kico nos por spera pa e proximo lunanan. Despues di minister Xiomara Maduro, nos a haya prome minister di pais Aruba, señora Evelyn Wever Croes, cu tambe a bin conta nos un tiki di e proceso di eleccion, con el a mira e prome 4 añanan, casi 4 añanan, kico ta e vision, kico ta e meta pa e proximo 4 añanan. Y tambe nos a bisa cu despues di cada tanto luna nos ta desea di conversa, di mira kico a logra, kico ta e plan, kico no a logra, kico tabata retonan, etc. So nos kier ta importante pa no mira e politiconan aki solamente dilanti e spreektafel, bo ta yama, dilanti e MC stand of patras di dje, den un conferencia di prensa den bestuurskantoor, pero ami vooral ta desea di wak nan. Sorry ku mi a dal e microphone. Mi ta deseá di wak nan pafó di bestuurskantoor pa nos por kombersá tambe di kiko ta nan proyektonan i kiko ta nan ideanan. Den un setting manera esaki, na un kas, un setting hopi kasual kaminda nos por kombersá. I mira, despues nos ta tin Nelson Gonzalez, episodio number 42, ku tambe ta un artista ku un kombersashon ku nos a hiba hopi interesante. Nos ta gradisí Nelson tambe pa tabata parti di programa. Djei nos a haya Nelkis Arends Martinez, otro bon amiga di mi, ku a bin konta mi un tiki di kon e ta pa un imigrante pa por bin for di un pais ekstranhero, establesé su mes na Aruba, integrá den komunidat lokal. I den kombersashon e mi a bin haya sa di un tipo di akontesimiento durante hopi aña ku ta duna hopi importansia eigenlijk na e link ku tin entre historia entre Aruba i Venezuela, pero no di venezolanonan ku ta bin establesé nan mes na Aruba, pero tambe hopi arubianonan ku a bai establesé nan mes na Venezuela, espesífikamente na estado Falcón. Anto bo ta skucha tur e famnan eigenlijk ku a ku a imigrá bai biba einan, Oduber, Rasmijn, Geerman, Lampe i Nelky su abuelo ku a kasa ku su abuela tabata un rubiano ku a bai biba na Falcón. Esei a hasi nos akinan hopi mas interesá pa sa ta kon e historia ei tabata bai. Ta tin ta tin hopi kapitannan di barko, hendenan ku tabata nabegá entre islanan ku a disidí di bai establesé nan mes na Venezuela promé ku binida di lago. Kos tabata difísil na Aruba, dus e hendenan ki tabata buska un mihó bibá. Anto mi ta kere ta importante pa nos bai kuminsá buska un tiki mas den e storia aki, pa nos hendenan haya sa un tiki mas kon e link tabata den tur tempu entre e dos teritorionan aki, Aruba i Venezuela. Djei un programa ku a haya hopi views, hopi komentario tabata e programa ku Miandra Cruz, ku ta un metastatic breast cancer thriver. Mi a gusta kon el a yam'é pasobra e ta padesé di breast cancer. Pero el a inspirá asina hopi hende dor di e mindset, dor di e positivismo ku e tin. Hopi, hopi interesante e programa aki tabata. Na mi mira ken mas nos tabata tin. Nos tabata tin Chris Cross komo invitado tambe den e programa. Zoe di Luna Foundation tambe komo invitado. Mi amigo Caleto Ivan Barrera tambe a bin konta nos un tiki di su proyekto di albums. Programa 48 nos tabata tin Jossy Brokke. Anto e dia ei obvio nos a papia no solamente di Jossy su bida, pero tambe di e proyecto cu Go Cultura ta haciendo pa presenta dia prome di december homenahe na Jossy Brokke. Nos ta bay combersa un tiki mas di esey awe. Despues di Jossy nos tabata tin Nilka Franca como invitado y nos ke gradici tur e personanan aki, mi ta spera cu mi no a lubida ningun hende. Mi ta gradisí tur e personanan aki ku tabata invitadonan den e programa aki ku a bin pa nos kombersá, ku a bin pa konta nan storia, ku tabata tin e kurashi pa por a konta nan storia. Hopi di nan a konta kosnan ku nunka ántes nan a papia di dje i mi ta hopi agradesido ku nan a konsiderá nos hogar, ku nan a konsiderá Na Kas ku Edjean komo e plataforma pa nan por ekspresá i konta di akontesimentonan di nan bida ku nunka ántes nan a kombersá di dje, pero ku tambe nan a skohe e amigo aki pa nan por a kompartí esei kuné, pero ku tur e viewernan ku ta mirando e programa aki, sea ta live òf despues di e programa òf despues na Kanal 23. Ma esei hopi hopi great, dus mi ta gradisí tur hende ku ku a bin den e programa aki i ku ku hopi entusiasmo nos ta antisipá vários edishon mas di Na Cas ku Edjean ku ku vários invitadonan mas interesante i papiando dje esei by the way, si tin personanan ku abo ta deseá di wak den Na Cas ku Edjean djis manda mi mensahe, si tin personanan por ta abo mes by the way. E por ta abo mes òf e por ta un persona ku bo ta bisa, E persona aki su storia ta asina interesante ku mi ta haya ku su storia tin ku wòrdu kontá. Su storia tin ku wòrdu eksponí eifó pa motivá nos hendenan, pa inspirá, pa alegrá, pa elevá, pa empoderá nos hendenan, pasobra nos tur tin un storia hopi pekuliar i hopi interesante. Pero si bo sa di un hende, por ta abo mes of un otro persona cu tin e curashi ey di bin dilanti un camera y di conta su storia, e por ta di cualkier, ya, na ingles nan ta bisa any walk of life, di cualkier faceta di bida, di cualkier skina, di cualkier trabou, di cualkier anything cu bo ta cu bo ta pensa cu ta interesante pa combersa cune, laga mi sa, manda mi un mensahe y den e programanan cu tin available nos lo purba di di schedule nan, di pone nan riba e agenda pa asina mi por combersa cu nan pasobra ta hopi importante de bes en cuando un persona comun y coriente cu nos no ni ta pensa cu e persona aki no ta conoci, E persona aki kisas por ta el nunka lo haya un plataforma pa kombersá. Hopi bia ta nèt e storianan ei ta sorprendé bo i hopi bia ta nèt e storianan ei ta inspirá bo. Dus atrobe si bo konosé un persona ku bo sa ku su storia ta hopi interesante, atrobe por ta bo mes òf e por ta un otro persona, manda mi un mensahe, bo por pone den komentario tambe i laga mi sa, ey Ed, e persona aki mi ta kere ta hopi hopi great pa bo kombersá kuné. Dus recomenda mi, recomenda mi personanan cu cu bo ta desea di wak den e programa pa pa asina nos por invita nan y asina nan tambe por ta aki nan pa nos conversa live den Na Cas cu Edjean. Nos ta bay pa un parti comercial, no bay niun caminda, ora nos ta bek mi no ta bay papia mucho mas, so segun mi ya nos a yega mei ora di programa caba, increibel. Nos lo conversa un tiki mas di e proyectonan cu ta na caminda prome cu aña 2021 termina. No bay niun caminda, djis nos ta bek. Ami ta Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sinfin di festival. Ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Eddy Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Buddy Love, Sasha y Indra Figaroa, Rocco Franken y cu aparicion special di Tony Sherman di Corsou, tur acompaña pa un All Star Orchestra, bou di e batuta di e hoben Chris Cross. Karchinan ta limitá na balor di 50 florin pa asina por kumpli ku e medidanan di DVG i optenibel na Kas di Kultura òf por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un rekonosementu, e ta un selebrashon. Carlita Josie. Djaranson promé di desèmber, anto den Kas di Kultura. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail, clickprintaruba at gmail dot com. Clickprint, den Avenida Emilio Cruz, 106, local tres. Danki pa sigui den sintonia. Manera bo bisa bo, ora nos bin bek, nos ta bai kombersá un tiki mas di e proyektonan ku tin na kaminda promé ku binti 21 kaba. Manera bo por mira kaba durante e transmishon banda di mi, bo por mira promoshon Pa un di e proyectonan di mas special y mas grandi cu Go Cultura Foundation ta haciendo e aña aki, cu ta e homenahe di e homenahe dedica na Jossy Brokke, e bos di oro di Aruba, cu e aña aki ta celebrando y cumpliendo 65 aña den farandula. Bo por imagina bo 65 aña di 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 Músika, di kreatividat, di entrega, di di amor, di pashon. Un un kabayero ku a kuminsá kanta ku nuebe aña di edat. Jossy a nace na 5 di juli na aña 1947. El a cuminsa canta na aña 1956 den e programa Buscando Talento Artistico di legendario Addison Cruz, tata di actual propietario di Magic FM, Irene Cruz. Su tata tambe tabata den radiodifusion. Y den e programa aki, cu tata tabata hasi, dus cu señor Addison Cruz tabata hasi, Jossy Brokke tabata su prome presentacion cantando e cancion La Cama de Piedra, un mariachi, un cancion ranchera, mas popular di temponan ey. And the rest was history. Jossy, manera hopi di nos a representa Aruba na asina hopi festival, no solamente local, pero tambe internacional. Claro, na Aruba el a gana Festival Voz de Oro, Festival Canción Antillana, segun mi tabata yam'e, pero el a representa Aruba na Puerto Rico, na Costa Rica, na Venezuela, na Mexico. Na Acapulco, Mexico, tabata un di e highlight nan, un di e momentonan di mas culminante di su carera. Ora mi bisa culminante, no pa termina, pero highlight, no papiamento. Un di e momentonan mas culminante di su carera, 45 aña pasa. 30 di october di 1976, Jossy Brokke ta representa Antia Hulandes como e prome arubiano cu ta representa Antia Hulandes y representa Aruba den Festival Oti de la Canción. Festival Oti de la Canción, pa hobennan cu ta mirando cu nos ta na nivel cu Eurovision ta actualmente. Tabata un festival cu mas di 20 pais habla hispano, pero tambe Brasil, por ehempel, tabata forma parti y tabata manda nan representantenan. Anto, e canal nacional di television di cada pais tabata eigenlijk e headquarter nacional di e pais, anto nan tabata manda nan representante. Anto, Jossy Brokke tabata e prome arubiano cu a representa nos. El a bay eigenlijk den nomber di Antilliaanse Televisiemaatschappij, cu despues a bira Tele Curaçao. Y el a haci un tremendo papel anochi. Pero ami ainda nunca a wak e presentacion aki. M'a busca video aki na Tele Aruba, m'a busca na Tele Curaçao, m'a busca na biblioteca, m'a busca na Archivo Nacional. Y ainda mi no por haya, lastimamente. Jossy Brokke mes tampoco no tin grabacion akinan. Pero nos ta buscando, nos ta sigui busca. Si bo sa ken por tin un grabacion di e tempo ey of unda nos por haya, nos lo aprecia mas hopi mes. Si bo por yuda nos yega na esaki. 30 di october di 1976, Festival di Oti, cu a presenta na Acapulco, Mexico. Kico por spera dia 1 di december anochi, cu ta e anochi di homenahe na Jossy Brokke. Ta un concierto di gala, pues e trahe lo ta trahe formal, trahe di gala. E lo tuma luga na Teatro Nacional, Cas di Cultura. Lo tin un elenco estelar di cantantenan cu lo bay presenta musica di Jossy Brokke. Mi por menciona, na mi bay eigenlijk riba e lista pa mi no lubida ningun hende cu bay presenta. Mi por menciona nomber di Rocco Franken, bo por scucha den commercial. Mi por menciona nomber di Etty Toppenberg, cu bay presenta anochinan. Mi por menciona nomber di Buddy Love, di Jean-Claude Jair Buddy Vesprey, cu tambe bay presenta. Nos amiga Farita Leidens, tambe ta forma parti di e anochi akinan. Olga Antoinette tambe a confirma su presencia. Indra y Sasha Figueroa, cu tin un amistad eterno cu Jossy, tambe lo ta presente anochinan. For di Corsou, Tony Sherman, un di e prome artistanan cu a haya sa di homenahe, e di cu mi Edjean, mi kier canta. Mi mes ta zorg pa mi yega Aruba, bo no tin nodi paga mi, mi kier ta den e concert aki, cual m'a haya algo hopi great di Tony. Tony tin un amistad hopi largo, di hopi tempo cu Jossy. Tony a graba riba varios album, papiando di album, el a graba riba e album aki, cu ta un di e prome albumnan di Jossy Brokke, por cierto. Cu a wordo lansa na aña 1980, prome cu esaki tin albumnan 45, varios cancion cu Jossy a graba y ta grabando desde aña 60, pero esaki ta echt un album internacional di Jossy, cu probablemente parti di su miho cancion di su repertorio nan ta aki riba. Jossy tin hopi mas CD, tin hopi mas cancion, den investigacion pa e documentario cu nos ta trahando di Jossy, m'a bin descubri hopi cancion cu Jossy a skirbi cu nunca mi tabata sa di dje. Pues Tony Sherman m'a haya asina great cu el a ofrece di su mes sin cobra, e mes ta zorg pa bin Aruba, e djis kier ta riba scenario pa tambe rindi homenahe y tributo na su amigo di asina hopi aña cu ta Jossy Brokke. Jeffrey Kelly tambe a confirma su presencia anochi aki. Jeffrey ta bon amigo di Jossy, tambe lo presenta. Oslin Trimon tambe presentando e cancion cu Jossy a compone p'e varios aña pasa pa Festival di Papiamento. Mi no ta bay bisa e titulo, nos kier pa bo disfruta di e cancion den anochi ey. Tin algun cantante cu eigenlijk mi no mag menciona nan nomber, nan presentacion lo ta surprise e anochinan. Ami mes lo ta cantando un dje exitonan di Jossy cu Honestamente nunca m'a scucha, m'a scuch'é aña aki pa prome biaha, pero asina cu m'a scuch'é mi di no, mi esaki ta e cancion cu mi ta desea di presenta y claro e voz di oro di Aruba, Jossy Brokke mes lo presenta su exitonan di mas grandi e anochi aki. Lo tin varios presentacion sorpresa cu lo ta hopi special tambe pa Jossy su carera, su amistadnan etc. Pues pa abo cu lo t'e anochinan lo disfruta di un tremendo, tremendo concierto cu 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 ta wordo fortifica cu e presencia di un big band, un orkesta grandisimo di musiconan local cu lo bay presenta en bibo e musica di Jossy Brokke. Un produccion cu tin un costo hopi halto cune, anto e unico cu abo ta bay paga ta cincuenta florin pa entrada. Pa abo disfruta di E bida musical di Jossy Brokke, pa bo siña un tiki mas di kiko Jossy a logra den su carera di 65 aña, pero na final di berdad bo sinti cu, conchale di berdad, na Aruba nos tin artistanan cu ta duna di nan mes, cu ta duna di nan creatividad, cu ta entrega nan curason na nan publico di miles di hende cu hopi biaha e artista no conoce, Pero e ta entregá su sintimentonan di mas personal, su sintimentonan di mas profundo, pa inspirá abo, ku hopi biaha artista no konosé òf no konosé bon, por ta djis pa kara, pero pa inspirá abo. Hopi di e artistanan aki, inkluyendo ami, ku e propósito ta pa nos laga mundo un mihó lugá di loke nos a enkontrá, di por inspirá nos hendenan i djis por kanta i alegrá kurason i hopefully purba aportá na desaroyo positivo di nos isla. Proyekto Homenahe na Jossy Brokke, dus wanneer bo a tende, ta e homenahe di promé di desèmber anochi, pero tambe e ta bai wòrdu kombiná ku un dokumentario biográfiko reseñando e bida di Jossy. Esaki lo bai wòrdu estrená den e promé mitá di aña 2022 pa asina nos por mira ta kiko di bèrdat a pasa den e 65 añanan di bida di Jossy. Éksitonan, retonan, desafionan, alegrianan, momentonan di di hopi alegria den e karera di e baluarte kultural aki i importante ta pa bisa, un dje motibunan prinsipal ku ta hasiendo esaki ta, shonnan tanten ku nos hendenan ta na bida, nan meresé di wòrdu homenageá, nan meresé di haya un rekonosementu. Una bes ku nan bai, una bes ku físikamente nan no ta riba mundu mas, great, Pa nos duna nan un kaya na nan nòmber, pa nos inaugurá un estatua kisas, pa nos krea un plaza pa nan, pa nos, I don't know, habri un lokal ku nan nòmber, pero tanten ku nan ta na bida, ta hopi importante, vooral personanan ku ku un karera asina largo i impreshonante, pa nos rekonosé nan, homenageá nan, duna nan un tributo, pa nan por sinti ku, Hey, great, mi trabou ta wordo aprecia y hopi di nos, actually mayoria di nos no ta haciendo esaki pa haya aprecio ni homenahe ni nada, pero ta hopi importante pa na bida nos reconoce kico, si, mi a haya un mensahe kinan, na bida nos reconoce pa nan por sinti ta con importante nan ta. Awo e aña aki nos ta celebrando 65 aña di farandula di Jossy, pero den entrevista mi di kuné ohalá ku aki sinku aña nos por selebrá 70 aña den farandula. Ohalá ku aki 10 aña nos por selebrá kuné 75 aña den farandula. Na Jossy ku Sandra ku ta mirando awor aki, guys mi ta manda un, guys, sí, guys, ta medio yòn ku nos, un brasa hopi fuerte pa boso. Sandra i Jossy, nos ta stima boso, nos ta apresiá boso masha hopi mes. Ora ku nos bishitá boso, nos ta masha kontentu mes di skucha tantu storia, di wòrdu asina bon tratá i di por ta den un ogar ku semper ta habrí, ku portanan habrí pa tur nan amigunan, tur nan famianan. Hopi danki pa e ospitalidat ku semper boso tin den boso ogar. Di bèrdat nos ta apresiá esaki masha hopi mes i ami personalmente ke gradisí Jossy pa a bai di akuerdo ku esaki, pasobra Claro, mi kier a sinta cuné i bisa Jossy ta kico ta e idea i pidié su bendicion pa nos haci esaki. Pasobra kisas e lo a bisa mi tambe, no, no, mi no ta desea di, di haci esaki. Pero ora cu el a mira cu, Ku asina hopi amigo artista di dje, músiko i kantante, ta deseá di hasi algu grandi p'e, el a bira hopi emoshonal. Su kasá Sandra tambe bira hopi emoshonal i klaro, el a aseptá esaki ku hopi alegria. Dus, Jossy danki, Sandra danki pa aseptá pa Go Cultura Foundation por a hasi esaki. Mi ta sigur ku e anochinan boso lo ta lo tin un satisfakshon grandi i boso lo lo tin un alegria hopi grandi di mira Kiko, kiko boso ta signifiká pa nos? Kiko boso trabou, boso esfuerso, boso empeño ta signifiká pa nos? No solamente nos di Go Cultura, pero pa Aruba, pa Kòrsou, pa Boneiru. Kòrsou un isla ku a ku a apresiá Jossy masha hopi mes, ku a stima Jossy su músika, ku a kumpra Jossy su álbumnan. E pueblo di Boneiru ku semper a brinda apoyo i sosten na Jossy. I shownan na Aruba, esaki ta un otro oportunidat atrobe pa nos demostrá na Jossy kon importante su músika ta pa nos. Kumpra bo karchi, 50 florin pa persona. Manda mi un mensahe via Facebook òf via WhatsApp 569 5442, 569 5442. Mi lo zòrg pa bo reservá bo karchi. Tin persona ku ta reservá i ta pidi mi pa laga nan paga por ta un tiki mas despues. Mi no ta bai want'é te na final pasobra ta hopi hende ta deseá di t'ei. Nos ta entregá e karchinan aki tambe unda bo ta. Òf si bo mes kier bai kumpr'é nos ta invitá bo pasa na Kas di Kultura pa bo por haya bo karchi pa asina bo t'ei presente dia promé di desèmber den e konsierto di gala dediká na e bos di oro di Aruba, señor Jossy Brokke Junior. Segando na fin di e programa di awe, mi a kere ku nos lo a bai 15 minüt so, pero esnan trae kamera sigur lo ta smile awor aki, mane e guy ki lo no a bai 15 minüt, nan tabata sa esei. Nos ke gradisí boso un biaha mas pa pa ta den sintonia. Por sierto, mi wak un komentario awor ei di di, well, varios hende, na Melanie Peña, Ingela Laclé, Ingela by the way den weekend mi tabata digitalisando un par di video di Jossy, anto mi a wak bo cantando den Nos cu Nos den aña 1990. Ta bay manda bo e video ey of prome cu mi manda bo mi ta kere mi ta bay post riba Facebook pa bo wak con con chikito boso tur tabata ta den studio di Telearuba cantando. Bonochi na Rosaura Semeleer Quant, bonochi na Miluska Hoek, danki pa ta den sintonia shownan, hopi contento cu bo sta den sintonia. Nos ta yegando poco poco na final di programa di awe. Awor mi a menciona cu djasabra, segun of mi a menciona cu ya nos a haci un par di concierto caba akinan na W Manor. Tur luna, e idea ta pa tur luna haci por lo menos dos concierto hopi intimo, solamente pa 20 hende, aki den den sala di W Manor. Chris Cross huntu ku mi ta presentá bon músika i esnan ku t'ei por bisa kon bon nan ta pasa, kon dushi e snacksnan ku nan ta haya ta, e pasabokanan ki ta gewoon un next level di pasaboka, e servisio, e bebidanan, pero e ambiente, e ambiente total ta hopi hopi great. Anto awe mi mag di anunsiá pasobra nos tin e fechanan. Ku nuebe di desèmber i djesun di desèmber lo tin e próksimo konsierto ku Go Cultura Foundation huntu ku W Manor ta presentá akinan mes na W Manor. Anto e konsierto aki lo ta un konsierto di Pasko. Dios pa tur esnan ku pa e último lunanan aki tabata puntra mi i ki dia tin konsierto di Pasko? Si bo ke t'ei, manda mi mensahe. E konsierto di Pasku di Edgen e aña aki, esun íntimo ku públiko anto, lo ta na W Manor. Ta masha poko hende por bai disfrutá di esaki. Atrobe lo tin pasabokanan hopi dushi ku tin di aber ku e temporada ku nos lo ta selebrando. I tambe lo tin bon músika i tambe bebida presentá e dia aki. Pagando bo karchi, bo lo t'ei presente pa disfrutá di e bon músika. Anto e greta ku e dia ku ta nèt meimei, Ta mi cumpleaños, dus dia nuebe ora einan ta manda un tipo di pre-birthday celebration y dia djesun ta post-birthday celebration. Dus si bo ke tei manda mi mensahe nuebe y djesun di december concierto di Pasco akinan na W Manor pa asina bo por disfruta un tiki mas di e temporada. Pero tambe, claro, mi lo tin mi tradicional concierto di fin di aña. Bo ta wak e teaser Bonanza den den nos commercial breaknan. Bonanza ta nomber di mi proximo cancion nobo cu ta bay sali den un par di dia, si tur cos ta bon. Anto e nomber aki nos a duna tambe, bo ta hari no? E nomber aki nos a duna tambe na e conciertonan di fin di aña. Dus nos lo tin un concierto di Pasco, i un konsierto di Aña Nobo. Mas despues mi ta bai konta bo djesaki, pero awor aki nos ta enfokando riba homenahe na e bos di oro di Aruba, Jossy Brokke, i tambe e konsiertonan ku tin akinan na W Manor. Si bo ke tei den e konsierto di Jossy, manera bo ta mira nos a yam'é Tami ta Jossy. Jossy ta tin un tiki bèrgwensa na prinsipio pa pa bisa esei, pero awe ta sintié sigur ku ta e ta Jossy, ta e ta e bos di oro di Aruba, selebrando 65 aña den farándula. Buska bo karchi, manda mi un mensahe pa bo por reservá bo karchi pa bo tambe ta ei dia promé di desèmber den Kas di Kultura. Mi ta kere ku nos a nos a kubri tur loke mi tabata kier a kubri awe. Danki atrobe pa e mensahenan ku ta drentando, danki pa e komentarionan, danki un bia mas pa e sintonia di tur e programanan aki desde prinsipio di mei te ku e programa di awe, edishon number 50 di Na Cas ku Edjean. Mi ta mi ta ku hopi entusiasmo Mi ta antisipá i look forward pa nos por yega e di shen edishon di Na Cas ku Edjean i atrobe mira bèk riba programanan hopi eksitoso, programanan yená di hopi informashon i programanan ku sigur boso ta gusta. Dus un bia mas danki pa tur e apoyo, danki pa ta den sintonia, danki na tur esnan ku ta hasiendo e proyektonan aki un un realidat. Nos ta bai pone mas enfoke tambe riba e otro aliadonan, e otro kompanianan ku ta uniendo nan mes na hasi e proyektonan aki un realidat. Shownan hopi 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 danki. Rekordando boso un biaha mas pa tei den e homenahe na e Bos di Oro di Aruba dia promé di desèmber den Kas di Kultura, un konsierto di gala ku mas di dies, diestres, dieskuatro kantante Cantando musica di Jossy Brokke y obvio Jossy mes como protagonista principal presentando su exitonan di mas grandi. Manera bo a bisa wori, si tin personanan cu abo ta desea di mira den e programa aki na Cas cu Edjean, manda mi mensahe, manda mi nomber pa nos por conta nan storia y hiba nan storia riba un plataforma nacional. Djaranson awo, shetor, nos tin Xiomara Everon como invitado pa nos combersa un tiki mas di su bida, su experiencia y kico e ta desea di motivá pueblo kuné. Nos ta bai papia un tiki riba riba mental well being, mental issues ku nos hendenan ta pasa den i su storia personal i kon el a surpasá e retonan ku el a enkontrá den su bida. Un bia mas hopi danki pa e apoyo, danki pa e sosten. Like i share e video aki. Danki pa tabata den sintonia awe. No ta keda mi nada otro di bisa bo ku nos ta topa djaranson awo, shetor, pa un otro edishon di Na Cas ku Edjean. Bos ke wak Mustache prome nos bai? No, Mustache ta ketu. Si Mustache bo ta bin sigi mi? Bin sigi mi? Mustache ta bai bin saluda boso bin. Pero bo tin ku wak ya banda si chochi wak. Ayanan. Wak, wak. Saludo di Mustache. Cu acompaña tur nos tur nos guestnan tambe durante Na Cas cu Edjean. Feliz anochi tur hende, feliz siman un biaha mas, disfruta di boso siman, make sure cu tur cos ta bay bon y make sure cu bo haci bon sin worry na ken. Tur cos bon, pasa un feliz anochi. Take care. Bye. Tamita Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sin fin di festival, ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Etty Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Buddy Love, Sasha i Indra Figaroa, Rocco Franken i ku aparishon speshal di Tony Sherman di Kòrsou, tur akompañá pa un All Star Orchestra bou di e batuta di e hóben Chris Cross. Karchinan ta limitá na balor di 50 florin pa asina por kumpli ku e medidanan di DVG i optenibel na Kas di Kultura òf por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un rekonosementu, e ta un selebrashon. Carlita Josie. Charanzon prome di december anto den Cas di Cultura.